Ikabane kartu aretere iko ebirugo nabiyebyo mubirende buya abirikire Kiss FM 94.1 mbalenga bwo cyakarare mutebe ngakitiga twategerera Kiss FM mbiya mono okotegera gwoka igana kutuko basaba talibo gakito tabasaba besa lino moto gatwa bareteire na intume okotegerera yani uko mina igatwa no mino agenda mugondo nyakolema kwabeka muturubora ali kwana gotegerera talibo omo gasomia na gokwani na ndo mwanchomo tegereri ndo cia sogendrete gotegera Kiss FM 94.1 nero enka yomosi kiaragire chinsa isano nebere chabona mugaso chinga kina kwaligania SMS tu yamangana maya senchira yobenge elietariane root magoma aba menye ebe kanisa ya Ria Royce yegotoka ase district ya Gesiaga ase station ya Asironga imeye conference ya Nyamira nigo litkuria lero baba bawesokia sobonge ase ekanisa elinde gokwana nabo igo konyora ebirogo kurwase radio ya Kiss FM eyo yakire nkuma ase orogongo rwagusi kagokwana ase musangerekano yobo igo obagukiranwa amo nabarai yabo omamisiye kurwase wodi yabo samaro omoskechas keganda ati yabarai bande abange nigo abamenyi bensemeyo baba bagakokera egetambukiro kieredi ya Kiss FM elinde gusira emerobelio ase kanseyo asoko enekibuna babaire bakonyora ebirogo ayonga teri mango mwancho motegereri ngenda to kwariganira chikoraga chinsa isano nebere yaletera senjira yebikirano tosukagendera bategera Kiss FM 94.1 nero inka yomoksi elite root anyaru mubasuka no mube no mwamisiyo wa muito sirete nyasaga nchanga tigara kinde mohe bare wanja bansukia na intensu banga kena kore rio monene ne kwara buna nabarora iga mumbwatebye ni buya gashiye yanko yegunde aiguru ninje ndabarangerie chikwaya bona bune ria ari aroi yaro shimoko mbwatekie iguru muna mogusio kakatuganyiterende marandi nabo basta no joto bachirite manyengikira abiguru katuganyite turagere nkuguna no buke burabuke ninje ndabama baga katuganyite turagere ora ndo minto nyasaga seni mbiya mono murisio na watu ateba ninga to etaiga twakwane abantu ba minto twana gusira na ngora asoko kora emirimo ya Yesu ekiara ntubwa togose maringo mwando nokoreteki kieka gora muturuti ya moiga ondo kona kotoro yo ebyanda bya muria mokani ngaira ngora anye byanda bigokoria sengi njokora bagutarira amo ocha kanya ende bakurara mwande bakore ebinde binene amo ngakirori gereria igo ntwe astokora ne yokora abantu baitu erimo toete igo abande bakona kuyamase bakani ase tuzari chokora mecha aliboyo nimroti ne timu yeno yon spirit mbiyamana Mungu awabariki pastor mbiyamana sabato ali baga nande tuanjire tusukeiga senga Jehova korali Yesu bo buyo bonga baseni mwensi chinga kichonse kartona tukugwatera na senga Jehova rajo nanda ase tuzara abaikera mwanjira nabana banyasaye ora inobo kong kero bono ige sadaka egenda tamasobe town chipundara aika amkobodi bale uri ma atatale kurma atacha nande ngoenda abaminto ngaba kwenda bakanka ngwara no lenga adagite igoto sabere nyasaye bo buyo ngakoro gwanja asemero metokora gato sabe nyasaye biseni elinde baikaranse kero maete twa boliti biroga aria bigege kanyora bako nakoteba nga ya ntobwati lakini nyasaye tareta tibono gato koro gusaba elinde nyasaye seni biroga yekera abana baye bagoikaranso bategera ringana baigubiya gato sabe tato muya nyasaye twabe kiroko bako kwao ocha sebroge biga abaminto baroche ngambu yabakonye kaniseri ali aroisi baikaranse konya goto ikaranse asiki desiki twara ri chambe twabe kanse
lakini Nyasaye bakunire barigereiri barore ng'ambi ati baikara bakonye na barweka baikarasete basa gakurandi nario muikomo chenu ogosoa twasabire ng'onde bwensi ora ikaransa ororo ategereri ing'ana riao ebisyogo biragende guchiase K7 kianero yarorire ng'ambi ati baikaranse ekero babekira ari iguru ebisi bya babekira ari iguru ase Nyasaye asa ikaransete kiara ebintu ebigo kwenda ase nyumba yawe bekwesemo erinde bikore emirimo ya ari abana bawe ikaranse bitairu nainde matanga bitwairi wande bikobe kumwawe bero ekero goseni abana bawe rabuto batiga eretie yabo tigekine tigirande erinde nyakorandi abana bawo tigekine ekonya abana bawo ekiara wanchire koba na barabu bakonye gokwaba ete ebishiye bye ekiara kwaro kingana bubararwe abararwe kiasa abande twasabire ng'omoyo umuyobete abarayi barororo burayi borororo obo mu burororo buna kogenderera ase eng'encho y'omugirita riago igoro na abana ba yaro ishia karwa baikase biro gebyo bana gotogie erieta riao ekiana naye kwa bakurete bakarente bono genderera ko basisenia ando cia soro basenie na barayi na baru bakira kero bare bagendereta ase emirimo nero yaba ase eng'encho gokonya abantu bao abarabuto batiga Mheshimiwa Kiganda murayo ukisiebem nera asaigwete eriogi erigo moseni erinde buna kwa kunete unyago kuna nabasani baye bande bakonye ekinde na kirocho bana babanyora ase baraikaranse ando cia ase barakora nemete banyora ase bagoikaranse inde baigwire tari yago baiguring'ana riago bone kero bararwa bakogenda kiano baramona into baire buya baike nekero bagokwana arie kurwere timu ngobo maende baikire rieta riao ritogigwe bono twabekire ensema ase eng'encho bokoreri bwao bakora ekero koirani borutu bwao abange batoreke gwetera ase obokoreri baraya bagokorera tugende atwasabire kwaya igure ekiara twayasaba gwetera ase rieta ria omwana oyo Yesu Kristo amina biya mono Now